Dans cette séquence, nous allons revenir à la mise en forme des graphiques PGF Plots. Nous allons voir comment afficher et mettre en forme la légende d'un graphique. Nous allons afficher la légende, la positionner à des emplacements par défaut et à des emplacements personnalisés. Nous allons modifier le nombre de colonnes affichées et changer l'alignement des libellés de la légende. Et pour terminer, nous allons mettre en forme la légende avec des styles. Eh bien, voyons tout ceci dans cette séquence. Par défaut, il n'y a pas de légende affichée dans un graphique PGF Plots. Dans cet exemple, nous avons un graphique simple et aucune commande n'indique qu'il faut afficher la légende. Donc, elle n'est pas affichée. Voici le code de ce graphique. Et voyez qu'il n'y a aucune indication pour afficher la légende. Pour afficher la légende d'un graphique PGF Plots, il faut explicitement le demander. Pour afficher la légende d'un graphique, il faut utiliser la commande Legend Entries. Et nous plaçons cet élément en option dans l'environnement Begin Axis. Et nous avons comme valeur Europe. Et dans le graphique, la légende est affichée en haut à droite par défaut et nous avons bien le libellé Europe. Lorsqu'il y a plusieurs sources de données, la syntaxe est la même, mais les valeurs sont séparées par des virgules et sont placées entre accolades. Nous avons donc notre Legend Entries égale, ouvrez, fermez l'accolade, et les trois valeurs sont bien séparées par une virgule. Dans le graphique, la légende est bien placée toujours en haut à droite par défaut, et nous avons bien les trois libellés spécifiés. Pour positionner la légende dans un graphique, PGF Plots met à notre disposition 4 positions prédéfinies qu'il faut utiliser avec la commande Legend Pose. Voici ces 4 positions prédéfinies. Sud-ouest, sud-est, nord-ouest et nord-est qui est la valeur par défaut. Dans ce premier exemple, nous avons le libellé avec Legend Entries égale Europe, virgule, et nous avons ici Legend Pose égale South-East, donc sud-est. Et dans le graphique, nous avons bien la légende qui est affichée à l'emplacement prédéfini sud-est. PGF Plots propose aussi d'afficher la légende en dehors du graphique, avec une seule position prédéfinie au nord-est. Nous avons à nouveau la commande Legend Pose et égale, ici nous avons Outer Northeast. C'est la position unique qui nous permet d'afficher la légende en dehors du graphique. Et nous avons bien la légende qui est positionnée en dehors du graphique à une position nord-est. PGF Plots propose aussi de placer la légende par rapport à son encre, dans un style et avec la commande Anchor. Dans cet exemple, nous avons 3 commandes pour afficher la légende. Nous avons Legend Entries pour définir les libellés de la légende. Legend Style égale @00 et encore North qui permet de positionner la légende dans un style. Sa position est définie aux coordonnées 0, 0 du graphique par rapport au point nord de la légende avec encore égale North. Ici, comme vous pouvez le voir, nous reprenons la syntaxe des nœuds. La troisième commande, Legend colons égale -1, permet d'afficher les libellés de la légende sur une seule ligne. Nous allons voir ceci plus tard. Et enfin, j'ai ajouté ici une commande fill qui permet juste de matérialiser l'encre de la légende. Et dans le graphique, la légende est bien positionnée aux coordonnées 0, 0 du graphique par rapport au point nord de la légende. Sur exactement le même principe, pour ce deuxième exemple, la légende est affichée aux coordonnées 0, -20 points dans le graphique par rapport à son point nord-ouest. Et nous avons bien la légende qui est positionnée
aux coordonnées 0, moins 20 par rapport à son point nord-ouest. Et donc la légende est bien placée sous le graphique. Pour ce troisième exemple, la légende est affichée aux coordonnées 0, 6 cm avec une encre positionnée au sud-ouest. Et nous avons bien la légende qui est cette fois placée au-dessus du graphique. Et enfin, avec ce dernier exemple, la légende est positionnée aux coordonnées 1,1 cm et 0,5 cm avec une encre positionnée à l'ouest. Et nous avons bien la légende qui est positionnée cette fois à droite du graphique. Donc voilà, différentes possibilités pour placer la légende avec des emplacements définis par rapport à des coordonnées et par rapport à un point de l'encre. Par défaut, lorsqu'il y a plusieurs sources de données, les libellés dans la légende s'affichent les uns sous les autres. C'est ce que nous avons sur ce premier graphique. C'est-à-dire, pour PGFplots, de n'avoir qu'une seule colonne. PGFplots nous propose la commande Legend Columns pour personnaliser cet affichage. Dans ce deuxième exemple, nous appliquons une valeur -1 à la commande Legend Columns. Cette valeur permet au libellé de la légende d'être affiché sur une seule ligne. C'est bien ce que nous avons ici, et cela affiche tous les libellés horizontalement. Pour ce troisième exemple, nous appliquons la valeur 2 à la commande Legend Columns. Nous avons donc deux colonnes pour la légende. Et c'est bien ce que nous avons ici. Nous avons bien deux colonnes pour la légende. Donc pour ce graphique, les trois libellés sont bien affichés dans deux colonnes. Par défaut, lorsque nous précisons rien, les libellés sont centrés dans le cadre de la légende. C'est ce que nous avons ici. Nous avons simplement les libellés de la légende. Et ici, chaque libellé apparaît bien centré, placé les uns sous les autres. Nous pouvons modifier cet alignement avec la commande Legend Cell Align. C'est ce que nous avons pour ce deuxième exemple. Nous avons ici les trois entrées, les trois libellés de la légende. Et ici, nous demandons à avoir un alignement à gauche avec la valeur left. Et dans le graphique, nous avons bien les trois libellés qui sont bien affichés les uns sous les autres et avec un alignement à gauche. Et sur exactement le même principe, dans cet autre exemple, eh bien, nous demandons à avoir un alignement à droite. C'est bien ce que nous avons ici. Enfin, il est possible aussi d'inverser l'ordre des libellés dans la légende avec la commande Reverse Legend, ce que nous avons ici. Et nous avons bien, si vous comparez à un exemple précédent, eh bien l'inversion des libellés. Donc voilà les différentes possibilités qui s'offrent à nous pour gérer l'alignement des libellés dans la légende. PGFplots met à notre disposition la commande Legend Style pour appliquer à la légende des mises en forme TIX très classiques. Voici la légende personnalisée pour ce premier exemple. Nous avons Legend Entries pour le libellé et nous avons ici Legend Style. Nous avons ici le cadre qui est matérialisé avec une couleur violette par un trait épais, un remplissage de 5% d'une couleur verte et ici la personnalisation de la police de caractère. Et nous avons bien la légende personnalisée ici. Enfin, il est aussi parfaitement possible de ne pas encadrer la légende avec un legend style égal draw égale none. Et nous voyons bien ici que notre légende n'est pas entourée. Donc voilà différentes méthodes pour mettre en forme les légendes de vos graphiques PGFplots. Vous avez vu les affichages par défaut, comment positionner la légende, comment gérer les colonnes et les alignements des libellés. Et nous avons terminé par des mises en forme des libellés et de la légende.
Il ne vous reste plus qu'à appliquer ces techniques à vos propres besoins.